ជម្រាបសួរលោកស្រីនិងកញ្ញាប្រទេសស្នេហ៍ជនទីក្រុមនិងជនទីមេត្រីចា៎លោកអ្នកកំពុងតាមដានអន្តរជាតិកម្មវិធីច្បាប់របស់ស្ថានីយ៍ទទួលបាយយ៉នចា៎ជារងសប្តាហ៍លោកអ្នកតែងតែបានទទួលយកមើលការយល់ដឹងបន្ថែមពាក់ព័ន្ធទៅនឹងច្បាប់នៅក្នុងប្រទេសជាតិកម្ពុជាក៏ដូចជាការយល់ដឹងនៅរឿងរ៉ាវជាច្រើនដែលប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងបានផ្ញើមកកាន់កម្មវិធីយើងចា៎ហើយសប្តាហ៍នេះដែរក៏មិនខុសពីសប្តាហ៍មុន
ពីការជួបរួមរបស់ស្រ័យក៏ដូចជាបានផ្ញើនៅរឿងរ៉ាវដែលពួកគាត់កំពុងតែជួបប្រទះនេះពេលបច្ចុប្បន្ននេះដើម្បីឲ្យកម្មវិធីជួបរួមបកស្រាយក៏ដូចជាផ្ដល់នៅយោបល់មួយចំនួនចា៎ហើយសប្ដាហ៍នេះដែរកម្មវិធីយើងនឹងលើកយកអំពីរឿងរ៉ាវដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការចេញបានកម្មសិទ្ធិចា៎ដីធ្លីដែលជាការផ្ញើសំណួររបស់ប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងផងដែរហើយមានការជួបរួមពីលោកមេធាវីគីអ៊ីវដែលលោកគឺជាសមាជិកគណៈមេធាវ
ចាអរគុណច្រើនបណ្ឌិតវុលបន្តិចចានេះខ្ញុំជឿជាក់អញ្ចឹងណាព្រោះថាធម្មតាមេធាវីមានរឿងក្តីមិនចេះអស់ហើយចាអញ្ចឹងចាចាហើយអរគុណច្រើនដែលបានឈិតឱកាសចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើង ចាំនាងខ្ញុំជឿជាក់អញ្ចឹងណាព្រោះថាធម្មតាមេធាវីមានរឿងក្តីមិនចេះអស់ហើយចាអញ្ចឹងចាចាឲ្យអរគុណច្រើនដែលបានឈិតឱកាសចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើង តាមរឿងគឺកូនស្រីច្បងរបស់នាងខ្ញុំបានស្ដាប់កម្មវិធីតាមរយៈទូរទស្សន៍បាយ័នហើយនាងខ្ញុំដឹងផ្នែកបែបជាមនុស្សជរាចានាងខ្ញុំបានលើការបកស្រាយតកតងទៅនឹងដីធ្លីការបែងចែកមរតកឬជាការចេញបានកម្មសិទ្ធិសពថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំបានជួបលំបាកការលំបាកដោយនាងខ្ញុំពុំអាចទទួលបាននៅយុត្តិធម៌ដោយមានការចេញបានកម្មសិទ្ធិតកតងទៅនឹងការចេញបានកម្មសិទ្ធិដីធ្លី តាមរឿងគឺកូនស្រីច្បងរបស់នាងខ្ញុំបានប្តឹងជំទាស់ទៅកាន់ខណ្ឌនិងសង្កាត់មិនមែនតឡាការមិនអោយចេញបានកម្មសិទ្ធិឲ្យនាងខ្ញុំដែលជាម្ចាស់ដីធ្លី26អសុបច្បាប់ទេនាងខ្ញុំសូមជម្រាបថានាងខ្ញុំមានបានទទួលស្គាល់ការរស់នៅលើដីនេះតាំងពីដើមមកនិងមានសិភើគ្រួសារបញ្ជាក់អំពីនាងខ្ញុំថាជាមេគ្រួសារច្បាស់លាស់ទៀតផងនាងខ្ញុំបានធ្វើលិខិតស្នើសុំការសន្តោសប្រណីជួយសម្របសម្រួល ឲ្យមានការចេញបានរហូតដល់គុតការឡាយសម្ដេចអគ្គមហាសំណងជាអ្នកជួយសម្រួលការងារមកថ្នាក់មន្ត្រីនិងខណ្ឌក្រុងខណ្ឌប៉ុន្តែលទ្ធផលត្រូវបានអបតុកត្រឹមខណ្ឌនិងសង្កាត់ដែលពុំមានការសម្របសម្រួលនិងចុះហត្ថលេខាឲ្យនាងខ្ញុំលើដីនោះទេ ថែមទាំងខ្លាចឯកសារថាកូនស្រីច្បងនាងខ្ញុំហើយគេបានយកលក់បានប្រាំពាន់ដុល្លារនិងយកលុយចាយអស់ជាមួយប្តីរបស់គាត់ចុងក្រោយគេបានមកទាមទារដីដែរនាងខ្ញុំកំពុងរស់នៅ រហូតដល់មានការបង្ករបួសស្នាមជាមួយនឹងកូនស្រីពៅទៀតចាអញ្ចឹងនេះគឺជាខ្លឹមសារទាំងមូលដែលគាត់ផ្ញើមកចាសំណួររបស់គាត់ទីមួយគឺគាត់ចង់ជម្រាបសួរថាតើនាងខ្ញុំអាចធ្វើបានកម្មសិទ្ធិដីធ្លីនេះបានដែរទេព្រោះនាងខ្ញុំបានដាក់ពាក្យសុំកាន់កាប់ដីធ្លី20អានេះតាំងពីឆ្នាំ1959និងមានបង្កាន់ដៃទទួលពាក្យទៀតផងចាសូមជ័យលោកមេធាវីបកស្រាយចាបាទ
សូមអរគុណហើយជាបឋមសូមជម្រាបសួរសម្ដេចឯកឧត្តមលោកកញ្ញាលោកជំទាវអស់លោកលោកស្រីដែលតែងតែតាមដានថានីទទួលបាយ័នក្នុងនេតិច្បាប់របស់យើងនេះខ្ញុំបាទសង្កេតឃើញថារឿងក្តីនេះដោយអត់តាន់បានដល់តឡាការទេព្រោះគាត់មិនចេះដើមមិនថាគាត់កូនស្រីក្បងក៏បានប្តឹងជំទាស់គាត់ទៅកាន់ខណ្ឌនិងសង្កាត់ដែលមិនមែនជាតឡាការអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ឃ្លានឹងអញ្ចឹងបាននេះតែសំណុំរឿងនេះអត់តាន់បានប្តឹងនៅតឡាការបានប្ត
tích khăn khu sát bỏ quát, đoái quát khăn vây chà chà rìa, dụ 81 năm, hơi bán cắn cặp đây mà lại tăng bí chất bẩm bốn máu hơi còn bán đạp biện nữ 8 bẩm bốn á, đạp biện xong cắn cặp 8 bẩm bốn hơi còn miền cắn đáy tiết hoa còn như chăng á hơi đã trả lời qua bê bạch bọn thì quát chọn xong đã xong tốt xong thước bàn cầm sân làm bây giờ ôi có xung miền mặt cây chùm niếng trên bàn cầm sân đáy quát hơi bàn tay thật bàn cô chức bông con sẽ giúp bông quát chùm tòa hơi không cao chùm tòa nữa kì chùm tòa tới khán sân cát đây bà tam ở ngài nâng tam xung nguồn thì cứ dừng kê khinh tha quát khoản trong xuôi khá lấy tha bàn quát ở sân khâm mà quát bông ở cất tha ta quát nâng miền sân khâm tha quát ai đã biết xong bàn cầm sân đầy thí bàn đài tê hơi chọn gì ca sông bán cứ sông từ đây một phây a bà con nhưng cái khởi đây một phây a nó có cái tích túi đàn á đây một phây a thế hơi đây nên quạt bán đã biết sông tăng Việt Nam còn một nơi ba một bốn màu hay có miền cạn đại tiền nhưng chắc nhầm sông chao chỉ miền tây mình cha sầm núi có đôi chỉ chặt tu tha nhầm chao chỉ lẽ cả nạn tu tới nữa chỉ câu ca chữ bắp mẹ na cái đói cái na dương vô khởi tha ở cái dương miền ở phó tăng mình chạy tha đây để dương trong sống ban cầm sân nâng cứ bất chết đây bỏ dường chết đây để dương ban căn cầm chết đây để dương ban pra tăng pi dương anh gì tha tăng pi sầm mai chết bẩm bốn dương chết chênh pi sầm mai bẩm bốn màu nốt cứ nhận na cái loại của miền sân đã biết sống căn cầm đài chương ban tha đủ gì chương bờ sân chỉ con chùa khinh tha đây những con chỉ nhận căn cầm tăng chết bẩm bốn máu hay lỗ đã ban đã biết sống căn cầm được năm bốn bốn nói ba sáu bẩm bốn tiết hai cái chênh mà căn đài qua tiết hai chỉ một ba qua tiết chương hết phần nâng cái đôi chỉ phò tang nâng còn ai đã biết sống bá này chương ban đây tham mấy tờ lục chi ấy na cái đôi còn ai chúng ăn lược ai cái sáng còn ai đã bàn hời ai cái sáng nâng với cục con này còn ai sống ai sống bá này bà vận tải tụ bây khi ai cái sáng nâng cái đôi bữa quạt trà say phò quạt quạt đu nâng chè sải nâng lược tì tăng nâng lược đầy nâng tăng chập bầm bùn một đài nhớ nghe quạt đu nâng mau du mau hai đứa còn dương dễ chúng ta còn mạnh nâng chập chập bầm bùn có tầm nâng khỏi khỏi mau cái đôi vận tải bữa đăng thà nhà thua đại đấy kia tu sửa quạt đại thay chế đấy bỏ quạt cái bàn đằng lưng thằng óc nia chỉ xa thiền nạ thay chế đấy bỏ quạt có quạt miên sắt sống bán bán đài hơi cái lòng mỏi dương dương tam bắp bùm bá có cái bàn là phải nhặt chẳng chút hoa tẹt tôn được bay hà nâng đài cứ nhặt khác tụi bay cái khác quạt miên cả phải hai mảnh bàn đã bị sập căn cặp pi cả sầm mái dương bảy bầm bốn cái cốt cái mũi đài cái nó sầm mái nó là cầm chia bàn bạc cả ở dương mà nẹt đại bàn cục cung đây căn cặp đây là mũi bạc đây là mũi thở thở bị sập căn cặp nhưng bên nông kia đoạt cả chợ tụ tới nhưng mấy bạn đã quạt mình cà phê mình bán sống của bên đấy quạt nó từ ai mình rất sống bán đài mình men tha chấm bùn thật quạt toàn là quạt bán đã bịa sầm máy nó bán sống bán quạt là lớp bán mình rất thôi bịa sống căn cặp thôi bịa sống bán cầm sát tê nhưng nhóm trong chợ được lấy cứ thà quạt ai mình rất bán bàn tay ở với đặc trong cất tha không riêng đi và hai chỉ quạt miền bắc nhà bị bạ là quạt phò tha ở cái lỗ mà quạt bán đã sống hay kế mình bán chạy nhảy qua được là miền côn qua miền côn qua ở chấm to không riêng đấy dương của thời tại dưới của quan và chấm bùi thuộc dưới có đôi chia nhẹ lại chia bộ đoạn tu tới đại cầm bông đại trong sông đã bịa sông bán cầm sơn nam mối quan của thời cận đại tha chung các quan thời tu qua con anh tha chung các đời sai dương chỉ nhẹ bằng có ở miến ở cái hai tha có ở miến bành hà con anh có giang mệnh chung các đời xa để dương đã bịa sông cầm sông bán nứng sắp tới mình đã chết khang dương quạt ở chấm toa năng bành hà phủ đấy rồi quạt chấm toa năng bành hà miền tận nó hay xa riêng phủ đấy nên mình toàn đại sẽ có cái ai chấm toa bàn này chẳng ca sông bàn bọc quạt được quạt tha nhà thôi được quạt xuống là cái đại diện tranh bán cái của ai miền ở cái tha cái ai tháp ạ sân cái ai ạ sân bàn này hay không riêng đi bây giờ gì ở trong không sạch riêng quạt cứ quạt phải hai chiếc côn sấy quạt đang chấm toa bàn tay còn là tha chi tu tư nông ca sông ban sông ấy chẳng được bao nhiêu tận chẳng chẳng cứ bậc côn giấy nó quạt chấm toa có toa là quạt nó miến phò tang đài hay còn miến hạt phò ấy muối đài toa là nhà thôi nó thở bình đất mưa hạt phò chỉ biết xe cứ xuống miến sầm mặt cái cứ ở hàng cà rìa lái đi trong đền công cam phùng ba nắng có đôi việc hàng mình ti sôi vào đây nắng cứ thay quạt thở bình đất mưa cho ba thay thay cá chấm toa nắng viên dương chấm mái như hai thay chấm toa nó về miến hạt phò thì
hơi vì mình phát tăng thì dương mình chả tha khơi được cái chấm toa chả tao ạ những cuộc đối quát chúng ca lư côn quát là chấm toa nó ăn miền hai phò thì vừa qua về là sầm khán đối quát dễ đối quát nơi lư đầy nương tăng bị ơi mau hai quát bạn đã bị sầm khán cắp chỉ chung một bao quát của miền bắc căn đại hơi hai côn khoảng đặc niệm chỉ côn ở nơi chung mũi quát đối quát sẽ mau chấm toa vì ở trời thì vì ở trời mình sẽ tiếp tế bà nâng sầm khán đại dương của mình đang thay hai phò lương đi mùa hè đại nhà thô mình phòng tránh ai quát đang chỉ kim miên sầm an hay phò nạp xe hay côn sấy kim miên sầm an ai xây nhiều của mình đang đây nè và nên cảm giác sao ở trong niềm cà phê anh chàng anh em sầm chạy bàn phần nâng chàng chẳng gì khi tới sầm nô đại lộc mình thấy chụp chun đại sầm nô đại lộc gì chụp xua mà tha ta còn ai miên sệt chân ai cái chân phẳng chân ba sầm ban còn sầm nữa còn miên sệt chả sầm còn miên sầm ban nhưng anh miên sệt sầm cúc kia tam lấy chữ bắp cần na bởi quạt chấm to nó hơi kê còn mình đi một thời thiếp chút cháo lại tam quạt này dễ nữa bởi tao hai chị quạt sông du hơi hai mình bàn á chăng ở tam bắp của mình thời đi đây nè chấm to nó còn chăng là chấm to chăng hơi dễ cái đó có đôi khám khá thì cái là chấm to chăng có nhà thôi những đấy cần na bớt sân chia ca chấm to nó vì miền hai phần na tâm tới để giờ mình ai chấm đầu chấm rú ban mình ai đo giải ban thời bị chun riêng làm mà lừa bị làm mà lừa thay riêng chun tao ở thầm ra còn ngay nói đây lý về miền đây na được toàn miền ban được đây những cái thời ao khi hai tha cái nạn cầm cá đo xẻ đây thì nướng cá của bón nướng khi miền thợ sọc sọc đo xẻ xuống mỏ khai kèm thời thợ chia tiền mình chẳng quan mình thời tụ hướng nướng trâu đây thời chun đài chúng ta ai chỉ cầm hậu đài chúng ta cái thang nhà thố gọi là vốn gọi bán kết hay gọi đôi cá chúng ta gọi hàng dễ gọi cha gọi bán từ tươn từ ấy gọi tức là tụ trâu lên hỏi gọi chè mong cùi là u cùi xẻ tha kê mình đo xẻ có gọi thả bàn đài chẳng tam tam chỗ bắp đại dương cái lồng máu miền ca này nòm nó cứ tha rừng đây chẳng lai ná đây đây chẳng nói đây mình toàn miền ban cầm sét cứ giờ mình đam mình ai đã từ lá ca đời đây chẳng mong ban đây mình đã từ lá ca to lê thời thơ bia nướng từ ca đỏ sải nướng thời thơ tới sọc sần em ca sọc nữa hay bảo sẽ em tranh tết dương chun nè phe kỳ nằm sọc chất tới khát khèm sọc chất tới tới thạch chít mòn bình điện chăng rương này cứ tha bơ sân chỉ việc tơ thầm nát cua được chun cầm tục chào là tục chào chăng dễ những quạt bài gì ở không là thật ra chăng là quạt hồ quạt xu thầm đang thắc quạt đang miên sắt ắt sắt tết và chăng nên khi em cứ tha lục gây phải chỉ quạt mình lấy nghiêm tết bộ mơ tới quạt cứ quạt xong xoay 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 đá bộ mơ khi quạt làm tật đó đã bị tật đó quạt cả lại tiền chăng mình nên khi em cứ tha phải chỉ rương năng về mi lạc nã smoke smart chăng chăng mình ai đang bàn chăng We'll be right back.